Şimdi namazdayken keyfi hareket edin. Namazı bozar. Keyfi. Yani hiçbir şey yok. Zorunluluk yok. Tutuyor, öksürüyor, hapşırıyor. Bu namazı bozar kabul ediliyor. Ama öyle değil de gelmiş tutamıyorsun. O bozmuyor. Yani burada hangisi bozar, hangisi bozmaz veya bozar mı, bozmaz mı derken sen o öksürükmek zorunda mısın, değil misin? Yani tabiat olarak, vücuttan gelen o şey olarak mecbursan öksürmüşsen bozmuyor. Ama mecbur değilse adam öksürüyor. Bu bozar. Mesela işte okurken imam okuyor. Evet. Boğazı gıcıklanmış. O gıcığı gidermek için hareket ettiriyor. O bozmuyor. Doğalda problem yok, suni'de problem. Aynen öyle. Teşekkürler hocam.